¿Qué tal, gente? Mi nombre es Ramiro Reyes, estamos en mi taller y hoy les voy a hacer un bike check de mi nueva bike. Buenas, para empezar tenemos un Vals WT People 9.2. Continuamos con el poste, la potencia que es S&M Enduro. Nos pasamos a un Hetzel WT People. Después continuamos con la horquilla Demolition. La Elite, es la Elite. Y después está lo que es el Alienation delantero, el aro, el Debian, y tenemos el Shadow Raptor delantero, la masa con ahí la calaverita. Tenemos la llanta, la que es Cache, la Mac 2, la Dirt. Continuamos con el cuadro, que es un S&M BTN 2075, muy bueno por cierto. Continuamos con un Grand Seclat, 2 piezas, 22 milímetros spline, con una estrella 27 Hyundai. Continuamos con lo que es la cadena Shadow, pero no es el Supreme, es el otro Shadow más abajo, no me acuerdo qué es Signature. Y tenemos el aro Flybikes, el que es el perforado, con el Shadow Raptor. Y ¿qué pasó, güey? ¿En la computadora? ¿Otra vez? Tenemos lo que es el Shadow Supreme, derecha y en hembra. Cabe mencionar que esta masa puedes ponerle pegs porque el birlo viene a 3/4, viene bien grueso. Tenemos también el otro par de llantas, el Cache, el Mac, pero este es el One. Unos pedales Odyssey Twist, muy buenos. El asiento BSD, con su tubo BSD también. Y pues eso sería todo, raza. Esta es mi bike. Es la de este año, la acabo de agarrar. Y no olviden suscribirse al canal de Randall y en su Instagram que está, y también mi Instagram que ahí va a estar abajo, que es Ramirín Reyes. Y es todo, raza. Nos vemos.